Ahee, mina please like, subscribe, hit the bell icon so that you are alerted soon the new upload. And review leyiwani lava ku nyiketa yona the week after album se humile naswona release album ya Mayengani aka Mthondolovhana, so no boheka ku nyiketa yona. So album leyi ya ni vurimi ri ku na ni kha ni na ha promote album loko ku ta vuya Mayengani lowa naswona so i leswi nga endleka like loko track yi kota ku yi fika 100,000 viewers hi ma 5 days, swi tikomba ku ri ku na ti-hit album yeleyo. Naswona so loko ni kha ni yingisa track letiya to tala ta tona ku ri ta hava karhi album leyo, ku ri ku ba ti-track timbirhi tinharhu tinhlayeni leti baku mina ma swi vona Dluva ra Kwekwe, Mthondolovhana, naswona ivi ku ta va na ko va na leya yi one, naswona leyi ni nga ta yi viki, naswona leyi like ku yi rhuketela hina Machangani, mara hi nge va ku yona ku na vana va le ku mfanelo tin'wana. Naswona masiku la nga na vanghana Dr Shirimani va huma ti-hit hi Mayengani, so loko ri loko ri leyi swi onhaka naswona so i leswi vanhu va nga swi a ku swi nga endleki ngopfu like lava ka va nga fevheki Benny Mayengani hi ndlela leyi ku ri ku nga ha huma ti-hit na vanhu va nga naswona yi fikisele ka song leyi remix-iwa yi ba na something streams ka Spotify, so a swi ri obvious ku na leyi ta yi ta va hit. Loko mi swi twini ku ri sound yi ba njhani, tinstrument leti baku laya, ma swi vona ku ri risiva ra rhange a yi tlangi ka leswi swa naswona kuma ku ri ku na Dr Shirimani influence leyi ya mastering leyi yi endla ku ri swilo hinkwaswo swi balance no voice ya murhangaphandla yi huma kahle. Ku ri loko ni yingisa track ra Vana va Nhova, ra twala ku ri i track leri nga like rona ri ra album loko Vana va Nhova, so swi vhele swi tikomba ku ri yi ta va hit na yona naswona so ka this album ku hava munhu loyi like vanhu va excited ku va talangi ku tivile lava ngo i album yi hit. Mthondolovhana yi tlhe yi vuya ka trend kwalaho ka ma number 9, ku ri everyday yi tshama yi ri ka top 10 mhaka track, so swi obvious ku ri Mthondolovhana yi ta fana na Malambana.